Yôm ngă kâo ăt hơtah tơi lĕ. Yôm ngă ăt hmâo tơlơi pơđing. Yôm ngă kâo pơmĭn dŏ hơjăn păn. Hơning kơ plơi hiam pơdai. Tơdah Yêsu jing Khua kâo, Ñu jing Yang Ama tong ten. Mơta Ñu dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu ngơ̆t kâo mơ̆n. Mơta Ñu dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu pơngơ̆t kâo mơ̆n. Kâo dŏ yua kơ kâo hơ̆k mơak. Kâo dŏ yua kâo rơngai laih. Mơta Khua Yang dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu ngơ̆t kâo mơ̆n. Tơdah tơlơi pơlong lăng truh kâo, tơ tơlơi mŏt gŏm jum dar, tơ tơlơi dŏ pơplih jing tơlơi krâo, tơ kâo rơngiă hĭ tơlơi kơčang. Kâo ăt khŏm nao jĕ kơ Ñu. Ñu brơi kâo dŏ hơđơ̆ng mơtam. Mơta Ñu dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu pơngơ̆t kâo mơ̆n. Mơta Ñu dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu pơngơ̆t kâo mơ̆n. Kâo dŏ yua kơ kâo hơ̆k mơak. Kâo dŏ yua kâo rơngai laih. Mơta Khua Yang dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu pơngơ̆t kâo mơ̆n. Kâo dŏ yua kơ kâo hơ̆k mơak. Kâo dŏ yua kâo rơngai laih. Mơta Khua Yang dŏ lăng čim kăč yơh. Kâo thâo sĭt Ñu pơngơ̆t kâo mơ̆n. Đŏk ƀing ta rai hlâo ƀing ta mŭt lĕ gah anăp, anăp ƀiă. Hrơi hăng mông ñu ƀu tơguan ƀing ta. Lŏn ta rơbat, laih anŭn čă tui mông. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai lĕ, hrơi mông jing sat. Sat đa pă, ƀôdah ta ƀu thâo yua ñu jing sat. Kơ ta yua, thâo yua ñu jing hiam. Kơ hiam anŭn yơh, kâo rĭm čô ƀing ta hrăm laih anŭn ngă tui hrơi mông. Guah anai blung hlâo ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kơplah kơ sang Ơi Adai. Kơkuh bơni hơơč Ơi Adai, Pô Mơyang, Pô pha brơi ƀing ta tơlơi hơdip rĭm hrơi. Tơlơi suaih pral ƀing ta. Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua hiam tơlơi drơi jăn. Lĕ kơkuh mơ̆n jing kơ ding kơna Ơi Adai. Wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, Ơi Mơsen, wơ̆t kơ sang anŏ ñu. Kơkuh kơ abih bang ƀing hrŏm hơbĭt djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai, tơ̆ng ƀing tha sang yang. Anai čơđai hlăk ai hlăk krah kơ abih bang ƀing ayŏng adơi phung wang sang Ơi Adai. Dua boh plei, plei Breng ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hmâo dua hơdră. Mrô sa hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, hmư̆ tơlơi pơhiăp adoh. Mrô dua ƀing ta ngă kơ tơlơi ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Anai jing ƀing ta nao hơdră mrô sa, nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, amăng anŭn hmâo tơlơi adoh bơni hơơč. Rơkâo abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh mrô 14. Ta adoh dua jơlan, jơ̆ng ƀing ta tơgŭ. Ta hmư̆ bruă, ta adoh jơlan ta tui dơ̆ng. Ơ Yang Ơi Adai, tơdang kâo lăng abih bang bruă, tơngan Ih ngă sĭt yom pơphan ling lang. Kâo ƀuh ƀing pơtŭ, kâo hmư̆ laĭ trŭn đah amăng adai, lŏn tơnah ala, abih mơnơ̆ng pơrơđah bruă Ih. Ngăt hlâo kơ Ih, Ih Ơi Adai pô pơklaih. Ih pô pơklaih biă mă. Ngăt hlâo kơ Ih, Ih Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơklaih, pô mơyang biă mă. Tơdang kâo pơmĭn, Ơi Adai ƀu ư ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai, jing gleh kơ kâo thâo hluh. Kơ kơyâo pơrơđah, Ñu glăm glai kâo drao kâo hăng Ñu tŭ dra djai, glăm ƀing tơlơi soh kâo. Ngăt hlâo kơ Ih, Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơklaih, pô mơyang biă mă. Ngăt hlâo kơ Ih, Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô pơklaih, pô mơyang biă mă. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, hrơi pŭ ta tơgŭ. Hrơi Krist rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur hlâo, rai mă kâo glaĭ, hlăk thŭn tăt kâo mơak. Kâo či kơkuh, kơkuh kơ hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo pơhaih, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ƀing ta ăt dơ̆ng mơ̆n, ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta mơ̆ng tơlơi phung ƀing djru. Ƀing ta sa pran jua. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua hăng ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop hrŏm iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč, pơpŭ hăng bơni kơ Ih lu biă mă. Yua kơ Ih jing Ơi Adai mơyang kơtang biă mă. Ƀu hmâo ôh yang pơpă hmâo hloh kơ Ih dơ̆ng. Ih jing Yang kơ abih bang yang, Khua kơ abih bang khua, Pơtao kơ abih bang pơtao. Abih bang mơnuih dŏ mơ̆ng rŏng tơnah anai dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ih. Abih bang hlô mơnơ̆ng, rơ̆ng ruăt čim brĭm, Ih hmâo hrih pơjing. Ur dreo hơ̆k mơak, pŭ bơni kơ hơjăn Ih đôč. Ƀing gơmơi sa hrŏm hơbĭt abih bang mơnuih mơnam, hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt mơ̆ng lŏn tơnah anai, kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Khua Yang. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun biă mă, yua tơlơi khăp Ih hmâo pha brơi. Lu mơnuih ƀu thâo krăn Ih ôh. Samơ̆ gơmơi Ih hmâo pap brơi, Ih črang brơi tơlơi bơngač, akŏ glô gơmơi thâo Ih, mơta gơmơi ƀuh Ih, tơngia gơmơi hmư̆ Ih, pran jua gơmơi mĭn thâo Ih jing Ơi Adai sĭt. Haleluya. Lu dŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai hmâo pơdrŏng sah, tơlơi rơgơi, tơlơi kơtang. Samơ̆ pap ñai yơh, gơñu ƀu thâo krăn Ih ôh. Samơ̆ gơmơi, ană Jrai ƀai, ƀu hmâo hrăm hră lu, ƀu hmâo anih prŏng, ƀu hmâo pơdrŏng sah. Samơ̆ Ih hơdơr gơmơi nanao. Ih pha brơi tơlơi pơhiam Ih nao tar ƀar. Čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 truh pơ anai nanao, tơlơi pơhiam Ih nao truh lar. Pơ čư̆ čan, pơ čroh noh, pơ glai klô, thâo krăn Ih. Ơ Ama, gơmơi pơŏk tơlơi hơbăk bơni Ih Khua Yang. Tơdah abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah pơgop hrŏm hơbĭt, kiăng duah bơni, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng ur dreo hrŏm ƀing gơmơi ră anai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai Ama, Ană, Mơhiam. Bŏ blai tơlơi mơyang Ih amăng rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi hăng pran jua, hăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng. Djru ñu, rŏk tui hơdră hmâo laih. Rĭm hơdră anŭn hmâo khul pô adoh. Ih yua bĕ pô adoh anŭn jing sa tơlơi pơtô. Ih yua bĕ gơ̆ng bruă anŭn jing sa tơlơi pơhrăm. Ih yua bĕ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ anai jing pơư ang anăn Ih. Kiăng anăn Ih mơ̆ hing tar ƀar, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh kâo rĭm čô gơmơi, tơlơi hơdip mơtah. Bruă gơmơi ngă rĭm hrơi, kiăng biă mă ngă pơmơak Ih. Samơ̆ hmâo tơlơi soh glaĭ, ngă bơngơ̆t Ih kơ pap brơi. Năng tơlơi mơyang Ih djru, dŏ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ anai. Hăng anăn Ơi Adai Ama, Ană, Mơhiam, kâo rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat Satan, đuaĭ mơ̆ng pran jua, đuaĭ mơ̆ng tơlơi pơmĭn gơmơi. Kiăng mông mơjŭn anai ƀu hmâo yang sat rai prŭng prăng gơmơi ôh. Ih hmâo tơlơi dưi mơyang, rơkâo kơkuh Ih, kơnang Ih pô. Brơi yang sat tơbiă đuaĭ mơ̆ng pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi. Rĭm čô gơmơi duah bơni kơ Ih hăng tơlơi sĭt, rĭm čô gơmơi pơyơr đĭ tơlơi hơ̆k mơak, Hăng tơlơi kơdrăm kơdrưh, kiăng ur dreo bơni Ih Khua Yang. Laih anŭn gơmơi či hmư̆ boh hiăp Ih. Laih anŭn Ih pô mơ̆n či pơtô blang brơi rĭm čô gơmơi wơ̆t kâo pô kiăng hrăm hơbĭt. Laih gơmơi či ngă tơlơi ƀơ̆ng gŏm ten. Pơyơr đĭ tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih Khua Yang. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt tuh hiam kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ta hơ̆k mơak bơni Ơi Adai pha brơi ƀing ta suaih pral hiam tơlơi drơi jăn. Mơ̆ng anai ta pioh kơ pul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Kiăng kơ hlăk ai hlăk krah adoh, jing kơ čơđai aneh, čơđai prŏng pret met. Bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing hlăk ai, yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai jing kơ pioh kơ pul anai anih čô ƀing ta, laih anŭn đĭ rai pơ anăp, yơr đĭ jơlah bah pơhiăp adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơ ƀing čơđai. Kâo kơ anai ñu jing kơ ƀing ta atăt, atăt rai hlâo tañ ƀiă, čang kơ ñu tui klon, amar. Ta bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă. Pha brơi ană bă ƀing ta khăp kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu laĭ: Brơi čơđai rai pơ Kâo. Anŭn kâo rĭm čô ƀing ta jing amĭ ama. Brơi ƀing ta pơkrŭt pơđur ană bă ƀing ta nao jĕ kơ Ơi Adai. Čang kơ guah tơdơi hrơi pơ anăp ñu prŏng kơnŭ brô tơdăm, ñu jing sa čô mơnuih thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng hrơi anai pơ anăp, čang kơ ƀing ta pơkrŭt pơđur kơ ană bă ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, nao jĕ giăm Ơi Adai. Mông anai jing kơ ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ. Mrô sa, iâu laĭ pơala brơi ding kơna Ơi Adai. Blung hlâo sang Ơi Adai klôm. Mă ding kơna Ơi Adai wai lăng mơ̆ng sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc, miền Nam, gah čar Việt Nam ƀing ta. Mrô dua, iâu laĭ brơi mơ̆n laih anŭn ding kơna Ơi Adai, sang Ơi Adai, laih anŭn plơi Ku ƀing ta jĕ giăm, laih anŭn plơi Breng ƀing ta, laih anŭn lu bĕ, 30 ding kơna wơ̆t kơ ƀing hrăm ră anai jing kơ hmâo lu. Ta iâu laĭ brơi ñu. Čang kơ Ơi Adai pha brơi ñu hmâo tơlơi mơyun hiam. Hiam amăng tơlơi drơi jăn suaih pral, laih hmâo tơlơi gơi thâo, laih anŭn čĕ pơjing amăng sang Ơi Adai. Gơ̆ rai pơjing čar ƀing ta čang kơ prŏng, kơjăp. Laih anŭn iâu laĭ brơi mơ̆n jĕ giăm hloh nao sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, laih anŭn ding kơna Ơi Adai wai lăng. Sang Ơi Adai plơi Breng, ơi Misen, laih anŭn dua čô hrŏm hơbĭt djru bruă, laih anŭn Ama Kli An, Siu Mui. Laih anŭn iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing hmâo hrŏm hơbĭt mă bruă amăng sang Ơi Adai, laih anŭn tha sang yang, laih anŭn chi hội sang, tha sang yang rĭm boh plơi. Čang Ơi Adai pha brơi rĭm čô rĭm grê mă tŭ hơget bruă Ơi Adai jao čang kơ laih pơjing tơ̆ng đĭ sang Ơi Adai, čang kơ kơjăp. Anŭn jing kơ gah sang Ơi Adai. Mrô dua, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing sang Ơi Adai, ƀing đaŏ. Amăng ƀing đaŏ ƀing ta, đơđa đaŏ laih anŭn tơdu, laih đa đaŏ lơwir, đa đaŏ dŏ ƀơ̆ng mơñum. Anŭn ta iâu laĭ brơi mơ̆n, laih amăng sang Ơi Adai. Mrô klâo, iâu laĭ brơi kơnuk kơna, laih amăng čar Việt Nam ƀing ta, laih anŭn tơ̆ng mơ̆ng trung ương, laih anŭn truh kơ rĭm boh tỉnh, rĭm boh huyện, truh kơ xã, čang kơ Ơi Adai pha brơi, jing kơ kơnuk kơna hmâo tơlơi gơi thâo, laih anŭn sem hơduah, pơkra kơ ƀing soh sat, laih anŭn čang kơ thâo brơi ngă hiam brơi ƀing mơnuih hiam klă. Anŭn jing kơ ƀing đaŏ ƀing ta. Tui hră Timôthê tal 2, jơlan 2, jơlan 2 mơ̆n. Brơi ƀing ta iâu laĭ brơi kơnuk kơna. Mrô pă, iâu laĭ mơ̆n tơlơi akŏ pơjing pơ anăp anai. Tui sang Ơi Adai ƀing ta hmâo pơmĭn laih, mơ̆ng thŭn 2021 kơ ră anai. Prĕ met blan 3 anai, rơkơm tal klâo, tơdah hmâo tơlơi hơget ôh. Či ngă gong ga pơkra glaĭ. Anŭn gong ga sang Ơi Adai ƀing ta anai. Anŭn sa dua dơ̆ng, laih tơdah Ơi Adai brơi kiăng dơ̆ng. Ti pơjing ngă kra jing akŏ sang jơnum anai, čang kơ glông laih anŭn hiam. Čang kơ anăn Ơi Adai hing ang tơ̆ng krah sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Mrô rơma, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ mơguah anai. Laih anŭn ƀing pơhaih. Amăng pơhaih anai jing kơ guah anai ƀu hmâo ôh lu, kơnơ̆ng sa pŏk hră. Laih anŭn pơhaih đĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Anai jing anăn ñu Lanh, plơi Breng 1, ñu rơkâo tui anai. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai djru iâu laĭ brơi kâo kiăng kơ Ơi Adai pơkơjăp brơi tơlơi kâo đaŏ kâo. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu rơmơ̆n hơdip lu wơ̆t dŏ ƀơ̆ng mơñum ngă pơrŭng pơrăng sang anŏ. Hơdip tui mơ̆ kiăng, hơdip ka thâo gưt tui Ơi Adai kiăng. Rơkâo kơ Ơi Adai pap brơi kâo. Pô čih hră anai jing kơ anăn ñu Lanh, plơi Breng 1, ta dơr iâu laĭ brơi. Mrô dua, mơguah anai ƀing ta hơ̆k mơak, hmâo sa čô laih anŭn anai dih Wiki, ñu jing sa čô mơnuih đaŏ laih. Ră anai hơdip laih anŭn dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai, wơr bĭt kơ Ơi Adai, laih anŭn ră anai ñu dơr glaĭ Ƀuh glaĭ Ơi Adai Ama ƀing ta jing pô laih anŭn krong sah, pô hmâo tơlơi dưi mơyang, pô hơdip nao hlŏng lar. Laih anŭn jing kơ ră anai ñu ƀlŏk, ñu dơr glaĭ. Hrup hăng hră Luka črăn 15, sa čô ană đuaĭ ataih mơ̆ng sang ama, tơdah ñu wơ̆t glaĭ, ama ñu hơ̆k mơak biă mă. Ama ñu laĭ tui anai: Ană kâo djai laih ră anai hơdip glaĭ. Ană kâo rơngiă laih ră anai ƀuh glaĭ. Ta bơni Ơi Adai ră anai jing kơ hmâo sa čô ama Wưng. Ră anai ñu wơ̆t glaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta laih, rai jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta laih mơguah anai. Abih bang ƀing ta hơ̆k mơak laih anŭn ƀing ta rơkâo kơ ama Wưng gŭ đĭ laih anŭn sang Ơi Adai hơ̆k mơak laih anŭn ƀing ta hơ̆k mơak laih ta ƀuh ama Wưng. Đĭ dih wĭ kơ ñu đuaĭ ataih mơ̆ng Ơi Adai ră anai ñu wơ̆t glaĭ, bơni ih, dŏ ber. Kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta pơh tơngan. Ta tơr iâu laĭ ƀing ñu lu mơ̆n, guah tơ hrơi pơ anăp čang Ơi Adai tăt kơ ñă kơjăp ƀing ñu amăng tơlơi đaŏ. Ră anai ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang ơi Tơng đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala brơi. Ƀing ta sa hơbĭt iâu laĭ Ơi Adai. Kơkuh Ih Ơi Adai, amăng anăn Yang Yêsu, lăp mơ̆ pŭ, lăp mơ̆ bơni. Yua mơ̆ tơkrăn Ih jing Ơi Adai, Pô hrih pơjing lŏn tơnah adai rơngit, mŭt kơ ană mơnuih gơmơi ƀơi tơngan Ih. Nanao ơ Khua Yang, gơmơi lăng kơ gơmơi pô jing mơnuih soh. Gơmơi ƀu năng lăp ôh nao pơ anăp Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi lăp kơ djai, lăp rơngiă laih. Gơmơi ƀu thâo pơklaih gơmơi pô ôh, ơ Khua Yang. Amăng ană Yang Yêsu yơh, ơ Khua Yang. Trŭn tơnah anai mă jăn ană mơnuih gơmơi, laih nao pơ kyâo pơkăl, laih djai klâo hrơi hơdip glaĭ. Ơ Ama, amăng tơlơi anŭn yơh, ơ Khua Yang, Ih ruah, Ih iâu gơmơi jing ană plei Ih, gơmơi pơ̆ hơ̆k mơak mă. Gơmơi ƀu hnăp ƀu mil ôh nao pơ anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi adoh bơni hơơč, amăng tơlơi gơmơi dŏ ƀơi tơkai hiam klă Ih, pơjing đah rơkơi pơjing Ih, ơ Ơi Adai. Mông anai mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu, kâo iâu laĭ pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih. Kâo iâu pơđing kơngia Ih hmư̆ asăp grăp čô gơmơi, kâo pô kơ mơ̆n kơnang đah rơkơi pơjing Ih guah anai, Ih laĭ glaĭ gơmơi mơ̆n. Mông anai ơ Khua Yang, kâo kơnang Ih pô, laih dơ̆ng djru kơ sang Ơi Adai Ih djŏp djang anih ta mă tơnah. Bơni kơ ñu sang Ơi Adai klôm. Ih dŏ hơbĭt amăng anŭn hmâo laih ding kơna Ih wai lăng tơ̆ng krah čar Việt Nam gơmơi. Ơ Khua Yang gah Bắc laih Nam. Ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt djru ñu mơ̆n, ơ Khua Yang amăng anŭn hmâo ding kơna Ih prŏng wai lăng sang Ơi Adai Phật Thái Bắc Trường. Ơ Khua Yang, lu anih kar hăng kơ lu ding kơna pơkŏn dơ̆ng, kơ ñu pih 12 plơi pơtô, Ih dŏ hơbĭt djru wai lăng kơ ñu kơ mơ̆n, čang hmâo tơlơi kơhnâo hnăk, rơgơi rơgă, amăng tơlơi akŏ mơjing sang Ơi Adai Ih. Klam anŭn Ih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ ban đại diện tỉnh Gia Lai gơmơi, kơ ñu rơma čô. Ơ Khua Yang pơala kơ ană čư̆ čan gơmơi, Ih pô dŏ hơbĭt djru mơ̆n, čang hmâo pran jua suaih pral mơ̆n. Amăng anŭn dŏ hơbĭt djru mơ̆n, ơ Khua Yang, đơ kơ ban hiệp nguyện tỉnh Gia Lai gơmơi kơ mơ̆n, kơ ñu ăt rơma pă rơma čô mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n. Laih dŏ hơbĭt mơ̆n, ơ Khua Yang, kar hăng anih jơnum chi hội tơ̆ng krah tỉnh Gia Lai gơmơi jing kơ pih, kar hăng 60 dôm chi hội laih, Ih dŏ hơbĭt wai lăng. Bơni kơ krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, Ih wai lăng, Ih dŏ hơbĭt wai lăng gơmơi, gơmơi lăng glaĭ amăng dŭm thŭn rơgao, ơ Ơi Adai. Mă thŭn 75 lăng truh anai, gơmơi găn lu tơlơi tơnap, samơ̆ gơmơi tơkrăn Ih jing Ơi Adai. Ih pơit yang hiam, Ih dŏ hơbĭt gơmơi wai lăng gơmơi, gơmơi găn lu tơlơi tơnap arăng tŭ juă samơ̆ gơmơi ƀu lui Ih ôh. Anai jing bruă Ih ngă, ơ Khua Yang, jing sa tơlơi yom mă. Ră anai gơmơi lăng glaĭ sang Ơi Adai đĭ tui kơ prŏng, lar hyu djŏp djang anih anŏ. Anai yơh jing tơlơi prŏng ngă pơư mơ̆ng anăn Ih anai, ơ Khua Yang. Mơguah anai dơ̆ng ơ Khua Yang Yêsu, Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, amăng anŭn hrŏm hơbĭt ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai Breng, ơi Yă Mơsen, djru bruă Ama An, Ama Daniel. Amăng anŭn tha yang chi hội gơmơi 12 čô. Ơ Khua Yang, amăng anŭn ơi Ưn, ơi Khư, ơi Thuin, ơi Thê, kâo pô, ơi Mčun, Ama Khanh, Ama Ngŏk, Ama Juin, ơi Nia, Ama Êm, Amĭ Wen, gơmơi 12 čô, mơyang gưl păn anai. Ih dŏ hơbĭt djru gơmơi, ơ Khua Yang, anăn kŏn kâo gơmơi găn laih. Rơnŭk kheng klin anai, lu tơnap tap gleh glan samơ̆ Ih ƀu rai gơmơi ôh. Pơ anăp anai pă ñu jing dơ̆ng thŭn 22 anai, ơ Khua Yang, gơmơi hơdip dua blan anai pơ. Samơ̆ Ih pô dŏ hơbĭt djru gơmơi, čang gơmơi kar hăng rơbat, čang kơ djơ̆ tui Ih čang, Ih nao hlâo ƀăng bruă gơmơi kơnơ̆ng kơnang, tơlơi mơyang tơlơi dưi Ih pô dŏ hơbĭt gơmơi kơ mơ̆n Khua Yang. Ră anai kơ mơ̆n Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang kăk ƀang. Ƀing mŭt laha, hlăk ai krah čơđai, kơ ƀing kar hăng ngă bruă đah kơmơi, Ih wai lăng Ih gŏm grŏp, Ih ƀơi tơngan tơlơi dưi mơyang Ih. Mơ̆ng anŭn hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, kar ƀing wai se, wai sang Ơi Adai Ih, hrup ơi hmâo, mơ̆ng anŭn ƀing pih sang, ƀing kar seng să yă wai. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anŭn, Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru anŭn mơ̆n đơ kơ ƀing plei pla gơmơi. Ană ñă hiăp, ană ñă kông, Ih dơ̆r Ih wai lăng kơ ñu mơ̆n, lăng truh tơlơi pơkŏl, truh tơlơi kar hăng, mă ñă hiăp lăng truh tơlơi pơkŏng. Abih bang bruă anai mơ̆ng kơnơ̆ng kơnang tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru Ama. Ama hơi, ră anai Ih dơ̆r djru mơ̆n đơ kơ ƀing đaŏ Ih ană lui wir amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, ană kar hăng ƀơ̆ng mơñum, kar hăng lu tơlơi kar hăng ƀu hiam ôh. Ih pơplih tơlơi hơdip ñu, hrup mơguah anai hmâo laih sa čô ñu wơ̆t glaĭ. Anai jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ ƀing sang Ơi Adai Ih. Wơ̆t Ih pô kơ mơ̆n Khua Yang. Mơguah anai dơ̆ng Ih dơ̆r djru tơlơi đaŏ pơkŏn dơ̆ng. Ră anai tơlơi đaŏ tơ̆ng krah čar Việt Nam lu tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, Ih dơ̆r djru pơnik jĕ jăm mơ̆ng hloh, đaŏ khŏp, đaŏ klah. Ih pô mă bruă pran jua mơ̆n čang thâo krăn Ih jing Yang Krist. Ơ Khua Yang, đaŏ jăn Ih pô jing pô pơklaih. Ơ Khua Yang, Ih pô mă bruă pran jua tơlơi đaŏ pơkŏn kơ mơ̆n. Mơguah anai dơ̆ng ơ Khua Yang Yêsu, Ih dơ̆r kar hăng dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kar kơnuk kơna. Ơ Khua Yang, ră anai Ih dơ̆r čar Việt Nam gơmơi mă trung ương truh huyện xã tỉnh gơmơi. Ră anai kơ ñu ƀu thâo krăn Ih ôh, ƀu thâo đaŏ Ih ôh, pô mơ̆n ruah iâu kơ ñu mơ̆n čang thâo krăn Ih, laih thâo đaŏ Ih kơ mơ̆n Khua Yang. Čang tơlơi git gai wai lăng čang djơ̆ tui Ih čang, anai tơlơi gơmơi čang rơmang prŏng ơ Ama. Ih dơ̆r kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi. Anai dơ̆r mơ̆n kơnuk kơna čar tač rơngiao, ră anai Ukraina, hmâo tơlơi blah wang, ơ Khua Yang, hmâo lu, ƀăng anŭn hmâo ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi djai truh, yua tơlơi blah wang. Klah anŭn dơ̆ng hmâo Đài Loan rơkơi mơ̆n, ăt hmâo tơlơi blah wang mơ̆n, prăp pre, ơ Khua Yang, Trung Quốc, prăp pre tơlơi blah. Ih dơ̆r dŏ hrŏm hơbĭt djru, ƀăng anŭn hmâo ƀing đaŏ Ih, ơ Khua Yang, Ih wai lăng gŏm grŏp, yua kơ lu ƀing kar čơlah amĭ, čơlah ama, čơlah ơi yă, yua tơlơi blah wang. Ih dơ̆r ăt hmâo mơ̆n ră anai rơnŭk hnal tuč anai, tơlơi pô kơnăl kơ abih bang đaŏ thâo krăn. Ră anai lơ̆m pô anih hmâo tơlơi ư̆ pă, hmâo tơlơi kheng klin nah pơ̆ čư̆ pơgơi. Ơ Khua Yang, anai jing phŭn tơlơi ruă nuă, anai tơlơi pơhiăp čih gơmơi, anai tơlơi pô kơnăl kơ abih bang đaŏ Ih, čang prăp pre, tơlơi pơhiăp čih dơ̆r gơmơi, brơi ƀing gih kơ dŏ pĭt ôh, brơi ƀing gih dŏ krŏng hăng iâu laĭ. Anai yơh čang gơmơi hmâo pran jua khăp, pioh mông, laih dŏ krŏng hăng iâu laĭ Ih, dŏ pơdưh, anăm brơi pĭt mơnuih juăt pĭt ôh Khua Yang. Ih djru kơ abih bang đaŏ čang dŏ pơdưh nanao, čang kơ ñă dŏ krŏng hăng dŏ gŏn, Ih trŭn hơdră hnal tuč anai Ama, mơ̆ng kơnung mơyang Ih. Mơguah anai dơ̆ng ơ Khua Yang Yêsu, Ih dơ̆r djru mơ̆n bruă sang Ơi Adai pơanăp anai. Tui hăng prăp pre laih pơanăp anai, blan klâo pơanăp anai či ngă glaĭ rơgong sang Ơi Adai. Laih dơ̆ng ngă glaĭ kar sân kơnăp sang hnăm dih. Laih dơ̆ng ngă akŏ sang anai, kar kaĭ mơ̆n. Tui gơmơi pơmĭn, tui anai tui dih samơ̆ Ih jing Ơi Adai. Abih bang bruă anŭn tui Ih čang, mơ̆ng kơnơ̆ng kơnang tơlơi mơyang Ih. Mơguah anai dơ̆ng ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt đơ kơ ƀing ruă duăm. Ơ Khua Yang, ană dŏ sang jrao, ană dŏ sang gơ̆ pô Ih thâo Ih wăng. Mơ̆ng kơnơ̆ng kơnang tơlơi mơyang Ih. Laih tui čuă ngui, djru kơ ñu kar kaĭ mơ̆n, čang hmâo pran jua hơđơ̆ng. Yua mơ̆ thâo krăn gơmơi hơdip anai khŏm găn ñu tơlơi anai. Tơnap tap gleh gơmơi, yua kơ ơi yă mơlĕ tơlơi soh. Tơlơi djai truh gơmơi, tơlơi tơnap tap truh gơmơi. Samơ̆ mơ̆ hơ̆k mơak, gơmơi hmâo tơlơi čang rơmang prŏng. Ih ƀuăn gơmơi či hmâo tơlơi hơdip. Mă tŭ dêh čar pơtao ƀuăn laih. Ơ Khua Yang, pơanăp anai, ƀơi anŭn ƀu hmâo čŏk hia, ƀu hmâo ning ngot tah. Anai tơlơi čang rơmang prŏng kâo wơ̆t kơ abih bang đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mơguah anai dơ̆ng ơ Khua Yang, Ih dơ̆r djru mơ̆n sa čô ñu hmâo ră đĭ. Mơguah anai jing ahlañ. Tơlơi tŭ ñu, tơlơi ƀơ̆ng mơñum ñu, anai klon gao, ră anai ñu kar hăng kơhmal. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ñu kar kaĭ mơ̆n anai anăp čang ñu kơhmal sĭt tơlơi soh. Anŭn lu wơ̆t anai gơmơi, ơ Khua Yang, čŏk hia yua tơlơi soh. Anŭn yơh hrup hăng gah glai đôč tăp năng hmâo anai, samơ̆ amăng lăm ƀu hmâo ôh. Tơlơi pơhiăp čih dơ̆ng gơmơi čang kơhmal sĭt tơlơi soh, anŭn Ih song pap brơi. Anŭn Ih pap brơi kơ ñu, čang ñu kơhmal sĭt tơlơi soh, Ih song pap brơi tơlơi soh ñu kar kaĭ anăm ngă anŭn tah. Tơl anŭn mơ̆n hơma wơ̆ng kar kaĭ mơ̆n, ñu wơ̆t glaĭ laih, anai klon gao ñu ƀơ̆ng mơñum mơ̆n, hơdip tui đĭ sar mơ̆ čang, ơ Ama. Ơ, ră anai Ih, gơmơi mơnuih čuang prin mă, Ih jing Ơi Adai. Ih ƀu čang ôh sa čô rơngiă. Čang kơ abih bang hlơi pô đaŏ Ih pô laih, čang thâo wơ̆t glaĭ, kơhmal tơlơi soh, anŭn yơh mŭt glaĭ amăng war, anai jing sa kơ yom Ama. Mơguah anai ơ Khua Yang, dơ̆ng kâo ƀuh, kâo tŭm kâo djŏp ƀuh Ih thâo Ih wăng, Ih djŏp tŭm brơi. Wơ̆t kơ abih bang đaŏ kar kaĭ mơ̆n ră anai, mông anai ñu kŭp akŏ ƀơi grê, čang kơ iâu laĭ Ih, Ih sang hmư̆, laĭ glaĭ hơget ñu rơkâo tơngan, đĭ kơ pơjing Ih guah anai kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mông anai kâo jao tơlơi kwưh kâo kơnang đĭ kơ pơjing guah anai ƀơi tơngan hnuă Ih. Abih bang gơmơi sa ai hơbĭt iâu laĭ, ñu klaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai jing kơ tơlơi đŏk pơplih boh hiăp Ơi Adai ƀing ta pioh glaĭ hrơi pơkŏn. Yua kơ hrơi anai jing kơ ƀing ta nao hơdră, dua hơdră ƀơ̆ng gŏp. Anai jing kơ ta nao hơdră laih anŭn kơ mă tơlơi pơyơr. Kâo kơ pă čô tha sang yang ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Ama Jin, Ama Ngọc, Ama Khanh. Ơi Mi Čun. Rĭm wơ̆t ƀing ta nă mă tơlơi pơyơr, ƀing ta hơdơr tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih tui anai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih tui anai. Amăng hră Pơrơtuh, črăn 3, jơlan 5, jơlan 6 hăng jơlan 9. Yua bĕ pô ƀing gih abih pran jua kơ Khua Yang Ơi Adai, laih anŭn anăm kơnang kơ tơlơi rơgơi ih pô ôh. Hơdơr bĕ kơ Ñu abih jơlan ih, laih anŭn Ñu či pơđaŏ kơ jơlan ih. Pơpŭ kơ Ơi Adai hăng dram gơnam ih, laih anŭn hăng abih mơnơ̆ng blung amăng đang hmua ih. Anŭn hră Pơrơtuh. Sŏp tal dua amăng hră Malači, črăn 3 jơlan 10, ñu čih tui anai. Ba abih ha črăn amăng 10 pioh amăng atông kiăng kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang Kâo. Lông lăng Kâo Khua Yang kơ abih bang amăng adai. Tơdah Kâo ƀu či pŏk amăng phă adai kơ ƀing gih, laih anŭn tuh brơi tơlơi bơni rơbeh rơbai. Sŏp tal klâo, amăng hră Kôrintô, črăn 9, jơlan 6 truh kơ jơlan 8. Brơi kơ ƀing gih hơdơr tơlơi anai, hlơi pô sai ƀiă či bruă ƀiă, hlơi sai lu či bruă lu. Rĭm čô khŏm pơyơr tui hăng pran jua ñu pô kiăng, ƀu djơ̆ hăng tơlơi rơngot ƀôdah tơlơi pơgŏ ôh. Yua kơ Ơi Adai khăp kơ mơnuih pơyơr hăng pran jua mơak. Laih anŭn Ơi Adai či dưi brơi kơ ƀing gih rơbeh hloh kơ abih bang tơlơi mơnơ̆ng ƀing gih khŏm hmâo amăng tơlơi hơdip. Tui anŭn ƀing gih či hmâo djŏp mơta gih pô nanao laih anŭn rơbeh dơ̆ng kơ khul bruă hiam. Ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua kơ laih anŭn ơi Mi Čun, đĭ pơ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih prŏng prin biă mă. Ih jing Ơi Adai Yang, Pô hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Ơ Khua Yang, Ih hrih pơjing hăng bah jơlah Ih. Ơ Khua Yang, amăng anŭn Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi hăng tơngan Ih pô. Ơ Ama hơi, ană mơnuih gơmơi pơkơnar hăng hlô mơnơ̆ng Ih hrih pơjing, ană mơnuih gơmơi yom pơphan biă mă. Yua kơ Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi tui hăng hơbô̆ Ih, tui hăng rup Ih, ơ Ama Khua Yang. Ama hơi, gơmơi bơni Ih prŏng prin biă mă, ră anai gơmơi jing ană bă Ih. Hmâo ruah laih gơmơi, hmâo iâu laih gơmơi. Ơ Khua Yang, tŏng krah kơ rơbâo mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, tơ lu la đôč ka thâo hơdơr tơngia, ka thâo wơ̆t glaĭ kơ Ih, ka thâo đaŏ kơ Ih, yua kơ tơlơi soh. Ơ Khua Yang, ngă pơbôm hĭ, khuă hĭ, bơngăt pran jua mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi soh mơ̆ng yă mơi Adam Êwa, ngă brơi rôt lŏm ta tơlơi răm rơngiă, ơ ană mơnuih gơmơi, Khua Yang ơi. Khua Yang, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih ruah gơmơi, Ih iâu gơmơi, yua mơ̆ng găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist, hmâo trŭn rai laih ƀơi lŏn tơnah anai, ƀĕ kơ 2000 thŭn laih Khua Yang. Guah anai gơmơi nao pơ anăp Ih, gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơjăn ƀing gơmơi đôč ôh, krah sang Ơi Adai Breng mơ̆ ôh, samơ̆ tar ƀar lŏn tơnah anai. Rĭm boh sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ih khăp laih nao kơkuh pơpŭ kơ Ih sơsel. Bơni kơnăk ƀơi mông anai, Khua Yang, klâo pă čô ayŏng adơi ƀing gơmơi ñă gơnam, ƀing ană bă Ih hmâo plĕ, hmâo pơyơr ƀơi kơthŭng anai. Tui hăng Ih hmâo djru laih gơmơi, amăng năm hrơi rơgao wih wăng mă bruă, su jên kăk prăk su, čem drơi jan asar đeh ƀing gơmơi. Amăng anŭn gơmơi aneč laih anŭn kiaŏ tui hăng tôm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơtă laih. Ơ Khua Yang, khŏm pơyơr tơlơi bơni Ih, hơget gơnam Ih hmâo djru laih ƀing gơmơi. Brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ană bă Ih pơyơr sa črăn mơnơ̆ng pluh. Brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih pơyơr hăng pran jua, hăng hlai gai, hăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang, anŭn jing sa tơlơi yom biă mă. Čang rơmang Ih pô mơ̆n Ama, mă tŭ gơnam yua anai, pơjing đĭ tŏng krah sang Adai brơi ƀing gơmơi, kiăng đĭ kơyar kơ bruă gah asar đeh, đĭ kơyar kơ bruă bơngăt tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, čang đĭ tui kơ prŏng amăng tơlơi khăp kơ Ih, ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi hrŏm hơbĭt pơyơr đĭ gơnam nao kơ Ih pô yua tui hăng tơlơi khăp pap Ih Ama. Gơmơi pơgop hơbĭt hăng tơlơi iâu laĭ bơni Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Ta tui hơdră, hlâo ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Pioh kơ kơpul adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng kơpul tha hrăl. Yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơ kơpul tha hrăl, hlâo ta hmư̆ tơlơi pơhiăp. Ih Ơi Adai prŏng prin biă mă. Hmâo djru laĭ ƀing ta hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Čang rơmang ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai lu mơ̆n, laih anŭn či kơ thŭn kheng klin anai, jing kơ ngă brơi ƀing ta dôm blan rơgao ƀing ta ƀu pơjơnum hrŏm hơbĭt adoh bơni hơơč Ơi Adai ôh. Ta iâu laĭ Ơi Adai lu mơ̆n, čang rơmang Ơi Adai pha brơi ƀing ta hmâo pran jua adoh bơni hơơč Ơi Adai. Mông anai jing kơ mông ƀing ta či hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, rơkâo abih bang ƀing ta tơlơi tơgŭ, ta pơpŭ boh pơhiăp Ơi Adai. Jao kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, pha ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng, mơ̆ng kơ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai 1 Pêtrôs, črăn 5, lăn 5 truh lăn 7. 1 Pêtrôs, črăn 5, lăn 5 truh lăn 7. Kiaŏ tui hră sô. Ơ ƀing hlăk ai, brơi ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Brơi kơ ƀing gih gưt kơ ƀing tha hloh kơ ƀing gih. Laih anŭn brơi kơ abih bang ƀing gih thâo luă gŭ, kiăng kơ mă bruă djru tơdruă, yua kơ hră Ơi Adai laĭ: Ơi Adai pơtăng glaĭ hăng ƀing ngă gao, samơ̆ Ñu pap kơ ƀing luă gŭ. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih thâo luă gŭ gah yŭ tơngan mơyang Ơi Adai, kiăng kơ djơ̆ hrơi găl Ñu či pŭ đĭ ƀing gih. Brơi kơ ƀing gih jao abih tơlơi ƀing gih bơngơ̆t rŭng răng kơ Ñu, yua kơ Ñu dŏ lăng laih anŭn kiăng djru ƀing gih nanao yơh. Ƀing ta đŏk hrŏm črăn phŭn hmâo čih laih, hmâo dua wơ̆t, sa dua. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih luă gŭ gah yŭ kơ tơngan mơyang Ơi Adai, kiăng kơ djơ̆ hrơi găl Ñu či pŭ đĭ ƀing gih. Sa wơ̆t dơ̆ng. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih thâo luă gŭ gah yŭ tơngan mơyang Ơi Adai, kiăng kơ djơ̆ hrơi găl Ñu či pŭ đĭ ƀing gih. 1 Pêtrôs črăn 5 lăn 6. Ƀing ta bĭt ta pơyơr laih. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă, Pô phŭn tơlơi khăp pap prŏng. Ƀơi mông anai gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Ih. Ih pơhrŏ hĭ tơlơi ruă corona Covid pơ anih gơmơi, anŭn yơh gơmơi dưi jơnum hơbĭt. Samơ̆ hmâo đih pơkŏn tơnap tap lu biă mă. Ƀơi mông anai gơmơi čang čai dưi jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Adoh bơni kơ Ih. Laih anŭn mă bruă kơ Ih hăng dram gơnam. Anai dơ̆ng truh mông gơmơi kiăng hrăm boh hiăp Ih. Rơkâo tơlơi khăp pap Ih pha brơi, tơlơi mơyang Ih mơ̆ng Ih hiam. Pơtô blang brơi kơ kâo, pơtô blang rĭm čô gơmơi ƀơi mơguah anai. Gơmơi kơnang Ih djru gơmơi, gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpel. Blung hlâo pơpŭ kơkuh kơ Yang Ơi Adai, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah, rơngit laih abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amen. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, tha sang yang, ƀing djă bruă, abih bang ƀing đaŏ, hmâo rai pơŭt pơ anih sang jơnum, rơđa, phar sang, phar pul, phar anih, samơ̆ ƀing ta hăng tơlơi đaŏ, ƀing ta pơgop lir hơbĭt. Jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ñu. Ƀơi mông anai ta čơdơ̆ng nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Yua kơ thŭn anai ƀing ta hmâo tơlơi rŭng răng prŏng, tơlơi ruă nuă lu. Samơ̆ ƀu hloh ôh ƀing Ukraina, Ukraina ñu hmâo tơlơi blah wang prŏng. Samơ̆ tơlơi pơhiam Tin Lành hăng Công giáo pơ Ukraina lu biă mă. Kâo phrâo tin hmư̆ guah anai. Ơi Adai djru dŏng kơ ñu, arăng pơnah bom phao, djơ̆ ñu, djơ̆ ñu. Samơ̆ Ơi Adai brơi boh phao đuaĭ ataih, ƀing ñu hơdip. Mă ƀing Liên Xô, ñu mă ƀing Mi ngă hiam. Ñu ƀu ngă sat ôh. Ñu mă ƀing than Liên Xô, ñu iâu glaĭ amĭ ñu kiăng rơtô. Ñu mă ƀing Mi čem ƀing than. Yua anŭn ƀing than ƀu kiăng blah ôh, samơ̆ ƀing khua đôč. Anŭn ñu jing ƀing ñu dŏ kơ yŭ kơ Ơi Adai. Lĕ tar ƀar lŏn tơnah iâu laĭ brơi Ukraina. Samơ̆ ƀu thâo ôh, hiư̆m pă tơlơi truh tui dơ̆ng. Čar pă hmâo tơlơi luă gŭ anŭn, čar anŭn hmâo tơlơi mơyun hiam. Čar pă hmâo tơlơi pơgao, čar anŭn răm rai. Čar Afghanistan, Irak, tổng thống ñu hmâo tơlơi pơgao, ñu khŏm hmâo tơlơi răm rai. Čar Đức, Hitler pơgao, ñu răm rai. Čar Nhật ñu pơgao, tang, ñu răm rai. Anai Liên Xô pơgao, ñu pơrai čar pơkŏn, samơ̆ ta kăn ôh kơ dih anai. Hiư̆m pă? Akŏ tơlơi hrăm hrơi anai, tơlơi luă gŭ. Kâo hmâo sa tơlơi ƀuh. Dua boh xe. Xe mơ̆ng plơi Breng anai, xe tải, xe čơ gơnam. Nao plah wah hma plơi Jut hăng plơi Breng. Hmâo xe mơ̆ng plơi Jut dih, đĭ rai pơ plơi Breng. Dua ñu nao djơ̆ jơlan anet. Ƀu thâo nao ôh. Kâo mơ̆ng rŏng dua mơ̆ng xe. Xe prŏng anŭn ñu kơdŭn glaĭ. Kơdŭn glaĭ taih mơ̆n. Kâo tơdơ̆ng glaĭ, kâo lŏ thâo yơh hơget ñu kơdŭn. Ñu kơdŭn khŏm, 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 truh ñu ƀuh lăn ƀơi hma prŏng biă anŭn. Ñu rĭ nao ƀơi kơdŭn nao ƀơi hông biă. Ñu pioh kơ xe mơ̆ng plơi Jut dih păt hloh. Tơdah xe prŏng anŭn, xe tải anŭn ñu kơtră. Samơ̆ ñu hloh gao kơ lăn prŏng anŭn jơlan anet. Ñu khŏm nhường glaĭ brơi xe anet dih mŭt anŭn. Anŭn jing tơlơi luă gŭ. Tơdah ƀu luă gŭ ôh, xe dih mă mơ̆n, xe anai mă mơ̆n, dua ñu sa pơtŭl, dua boh xe či lĕ anai amăng hma. Arăng ră ruai hmâo sĭt. Samơ̆ arăng ră ruai. Ñu laĭ hmâo dua čô đĭ tua. Ha čô bat, laih anŭn ha čô gĕnh. Yuan anai gánh, đòn gánh. Ñu kiăng kơ nao plah wah tua mơ̆ thâo ôh. Yua kơ dua čô ƀu thâo bat ôh, kơnơ̆ng sa čô đôč. Laih sa čô khŏm ƀôn, luă gŭ ƀôn, brơi pô anŭn yak ƀơi rŏng ñu nao. Anŭn yơh, tơdah ƀing ta hmâo tơlơi luă gŭ, sang Ơi Adai ta đĭ prŏng ñu nao. Ơi mục sư Đoàn Văn Miêng, ñu pơtô, ƀing hlơi pô jing ƀing mục sư, pô pơtô, pô pơtô anai. Anŏ anăm pơkă. Phŭn ñu, tơlơi luă gŭ. Dưi jing ding kơna, khua pô pơtô, pô pơtô. Tơdah ƀu luă gŭ ôh lĕ, ñu anŭn răm rai. Yua anŭn yơh jing, ta anŏ anăp Ơi Adai lĕ, khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Tơdah ƀing ta pơđơr hăng Ơi Adai lĕ, ta ƀu dưi nao plơi hiam Ơi Adai ôh. Amăng plơi hiam, pioh kơ anăn hlơi hmâo tơlơi luă gŭ. Hlơi pơgao lĕ anăn ñu ƀu hmâo plơi hiam Ơi Adai. Ñu rơgơi tŏ, drŏng tŏ, kơtang tŏ, dŭ tŏ, ƀu thâo krăn ôh. Hlơi pô pơgao lĕ war apui pioh kơ ñu. Ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ lĕ ƀing pơgao. Ƀing pơgao lĕ hmâo tơlơi đaŏ ôh. Đah đong anŭn. Ĕm amăng plơi pla ta. Hlơi ñu pơgao lĕ ƀu hmâo đaŏ ôh. Hlơi ƀing đaŏ lĕ ñu hmâo tơlơi luă gŭ. Yuan iâu tiêu chuẩn đạo đức. Yuan anai, tơlơi hơdip hiam ƀing mơnuih đaŏ lĕ khŏm luă gŭ. Anai ta či hrăm hơbĭt akŏ ñu tơlơi luă gŭ. Mrô sa ta kiăng hrăm. Thâo luă gŭ hiư̆m kiăng blang. Galati črăn 6, lăn 3. Philip črăn 2, lăn 3, ăt laĭ mơ̆n. Kâo kiăng đŏk boh hiăp Ơi Adai. Brơi ƀing ta hrăm boh hiăp Ơi Adai. Amăng anai ñu pơthâo brơi ƀing ta đah đong hă. Galati črăn 6 lăn 3 ñu laĭ tui anai. Tơdah sa čô pơmĭn ñu pô jing mơnuih yom, samơ̆ ñu ƀu jing mơnuih yom sĭt ôh, ñu anŭn leng mă ñu pô đôč. Galati laĭ anai hlơi pô ñu mĭn dah ñu yom, samơ̆ ñu ƀu yom ôh. Mơ̆ tơ ñu mĭn ñu pơdrŏng, samơ̆ ñu pơdrŏng ôh. Ñu mĭn dah ñu rơgơi, ñu ƀu rơgơi ôh. Samơ̆ ñu mĭn ñu tang, ñu ƀu tang ôh. Anŭn ñu hiăp ƀlŏr đôč. Philip dơ̆ng črăn 2. Ñu hmâo tơlơi pơdah brơi ƀing ta thâo. Philip črăn 2 lăn 3 ñu čih tui anai. Anăm ngă tơlơi hơget ôh mơ̆ng tơlơi amoaih kơ pô, ƀôdah kiăng pơang kơ pô, samơ̆ brơi luă gŭ tơdruă. Anăm pơmĭn ih jing hiam hloh kơ arăng ôh. Anai yơh ñu laĭ brơi kơ pơblang kơ tơlơi luă gŭ. Tơdah mĭn ih hiam hloh pơkŏn lĕ ih pơgao laih. Ơi Pôl yơh khă, anăm mĭn ih hiam hloh ôh, anăm mĭn ih rơgơi hloh ôh, anăm mĭn ih kơtang hloh ôh. Anăm ngă hơget ôh kơ mơ̆ng tơlơi amoaih kơ pô, kiăng kơ hmâo, kiăng ư ang kơ pô. Samơ̆ brơi luă gŭ. Anăm mĭn ih hiam hloh ôh. Sĭt yơh, hmâo mơ̆n ta hiam. Tơlơi hiam ta anŭn ƀu hloh ôh arăng. Ta ƀuh lĕ ta hiam kơ samơ̆ arăng hiam hloh ta. Ta ƀuh ta rơgơi samơ̆ arăng rơgơi hloh ta. Sa čô võ sĩ ñu quảng cáo jrao ñu ƀơi Diệp Kính đưm. Phrâo giải phóng. Ñu thâo võ biă mơ̆n, ñu iâu võ sư. Arăng dŏ jum dar, kâo dŏ jum dar mơ̆n, yua ñu quảng cáo gang ruă gơi, kâo ruă gơi mơ̆n. Kâo tơlăng, kâo glaĭ mơ̆ng đuaĭ hyu. Ñu pơdah tơlơi rơgơi ñu. Pơdah tơlơi thâo ñu, yua ñu khoe khoang tơlơi thâo ñu anŭn, ñu pơdah biểu diễn. Dơ̆ng anŭn ñu laĭ pap ñai hŏ. Ih mĭn kâo tang, ƀu tang ôh. Ih mĭn kâo dưi, ƀu dưi ôh. Hmâo arăng ƀăng ƀing gih anai tang hloh kâo. Tơdah ñu tang lĕ, samơ̆ ñu luă gŭ ñu, arăng ƀu năp lăp lah đôč, samơ̆ ñu laĭ, hmâo ƀing gih tang hloh kâo. Hmâo rơgơi hloh kâo, kâo thâo. Ta dŏ pơ čư̆ anai, ta lăng čư̆ adih rŭm ber. Ta ih đĭ pơ čư̆ adih, čư̆ adih dơ̆ng glông hloh čư̆ ih dơ̆ng. Ta lăng pơtan čư̆ grông glông hloh pơkŏn, samơ̆ čư̆ grông pơkŏn hloh dơ̆ng. Ih nao čư̆ năm ih mĭn glông hloh, mă čư̆ pơkŏn hloh dơ̆ng. Nanao tơlơi luă gŭ. Sa čô ƀing mơnuih hơdip hiam, luă gŭ. Laih dơ̆ng, amăng hră Rôm, črăn 12 lăn 3. Yua ta hrăm boh hiăp Ơi Adai, boh hiăp. Kâo čih biă mơ̆n, ƀing samơ̆ kâo kiăng ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rôm črăn 12, lăn 3. Ñu tui anai. Yua kơ mơ̆ng tơlơi pap Ơi Adai hmâo brơi kơ kâo, kâo pơhiăp brơi kơ rĭm čô ƀing gih, gih anăm hmâo tơlơi pơmĭn pơđĭ gih pô gao hloh đơi ôh. Samơ̆ brơi pơmĭn djơ̆ hơnơ̆ng, laih anŭn brơi thâo yap gih pô djơ̆ tui hluai hăng črăn tơlơi đaŏ Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing gih. Rôm anai pơtă ƀing ta, kiăng ƀing ta lăng pô ta lăp. Ƀu hloh. Anăm ƀing ta pơmĭn ta pô đĭ pô ta hloh đĭ ôh, samơ̆ brơi ƀing ta trŭn pơdơ̆ đơr tui hăng ta hmâo. Tui hăng ta dưi ngă. Laih anŭn tơlơi thâo luă gŭ anai blang dơ̆ng, tơlơi gir. Hmâo tơlơi gir. Thâo ƀiă ƀiă. Hrăm truh anih. Ƀôdah hmâo bruă anih. Yua tơlơi pap. Djŏp mơta bruă ta ngă, yua tơlơi pap. Anăm ôh yua kơ tơlơi rơgơi ta. Jing bruă ngă hma, hmâo pơdai, hmâo kơphê, hmâo boh troh. Rông, hmâo dram gơnam. Bruă Mơnuă črăn 20, lăn 19. Mă bruă hăng tơlơi luă gŭ. Kiăng laĭ lĕ, yua tơlơi pap Ơi Adai pha brơi đôč. Ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi pơtô. Pran jua tơlơi pơmĭn nanao thâo pap kơ ƀing tơnap pơkŏn. Ƀing kơƀah. Mơ̆ kiăng djru kơ pơkŏn anŭn jing tơlơi luă gŭ. Laih dơ̆ng, mă dram gơnam pioh arăng mă hlâo, ta mă rơdơi. Tơ arăng jak hăng iâu ta nao. Mơi nao klâo vaccine, ta klâo, pơ Phú Yên đô. Ƀing mơi tha dăp hlâo, ră mơi hlâo. Ƀing mơmuai rĕ rơdơi, pơmĕ sua. Ƀing tha dah jak. Hơi. Thŭn ih dŏ mơda đôč lah. Ih ƀu pap kơ ƀing tha nao hlâo. Abih bang mơnuih lăng pơ ñu. Yua kơ anai nanao. Nin jai bai ta nin, ơi yă nin. Ñu rơbat mơ̆ng hma, ñu rơbat mơ̆ng gơ̆ ia. Nanao ƀing đah mơi. Hlơi pô tha, brơi tha nao hlâo, ñu tui mơ̆ng rŏng mơ̆n. Grê nin, ta ka thâo Yêsu, luă gŭ jak. Pŭ ƀing tha. Pơtao ñot, pơtao Jrai ta, ta ƀu hmâo pơtao khua ôh, pha tuang ôh, pơtao gah yang. Đúng Jrai ta čup hăng Môis jak. Ơi ñot hrŏm Môis, ñu hmâo tơlơi mơyang jak. Ñu kat, hlak kơ dŏ pơ črâo dih thŭn 604. Ñu laĭ dŏ anai, ia lip thŭn anai dŏ anai. Gơ̆m ƀu hmâo ia lip dŏ phŭn kyâo anai ôh, kâo djai. Giŏng ñu laĭ anŭn, hơblan jan prŏng ƀu thâo ia klăk truh anai. Ñu ƀu đĭ seh ôh, tơđĭ seh mơtam angin jan ƀu thâo mơtam. Ñu ƀăt wơ̆t ngăn yơh anai anăm ƀu thâo mơtam. Ñu hrup Môis. Samơ̆ mơyang yang sat. Hlơi pô ƀăt kai mă hloh kơ ơi pơtao tơl bul bul rih mơtam. Hmâo ơi pơtao ñot ƀăt anŭn arăng khŏm dŏ mơ̆ng rŏng. Abih bang ƀu hmâo dưi hrơi ƀăt hlâo kơ ñu ôh. Anŭn pơtao Jrai ta vô lửa. Sa pap ñai ñu djai laih. Tŏ tơ phŏ ñu, kiăng ñu hmâo mơ̆n, tơdơi jing mơ̆n mơ̆n kơ. Môis. Ơi dŏ pit. Samơ̆ ƀing pơdơ̆ng tơlơi Môis anŭn, djai goh rah lar. Samơ̆ ƀing luă gŭ anŭn, tui anŭn pơ, teh ča pơtao. Ơi Adai tă brơi kơ ƀing Israel mơ̆ng anai. Laih dơ̆ng, tal dua ta hrăm. Ơi Pêtrôs pơtă kơ ƀing ta thâo luă gŭ. Ơ ƀing jing hlăk ai. Yua kơ laĭ ơ ƀing hlăk ai. Ƀing hlăk ai, ƀing hral, ta thŭn đa. Ta ƀuh ƀing tha. Ƀu dưi pơgăl. Ƀu dưi pơjah ôh. Ƀu dưi pơkren ôh. Arăng tha hloh ta. Ƀing ta khŏm luă gŭ. Ñu jing amĭ, ñu jing ama, jing ơi, jing yă, jing wa, jing anŏng, jing neh. Hơget tơlơi ñu pơtă laĭ đôč gưt. Tơl iăt đôč. Tơdah ta pơgăl, pơkơnar, tơm dơ̆, đơr ƀing tha, ta pơgăl ngă tơlơi hiam. Ƀing hlăk ai, iâu hlăk ai lĕ mơ̆ng 35 thŭn pơyŭ. Ƀing hrăl lĕ, ƀing 50 thŭn pơyŭ. Ƀing tha lĕ 60 thŭn pơngŏ. Yua anŭn nao ƀing hlăk ai tha hrăl. Ta khŏm lŏ pŭ. Pŭ. Ta ƀu khĭn ôh. Git gai kơ ñu. Ta krăp djru bruă đôč. Ƀing ding than. Ñu pŭ. Ƀu djơ̆ thŭn tha ôh. Grăk. Grăk ñu prŏng. Thŭn ñu mơda mă grăk ñu prŏng. Ƀing tha khŏm kơkuh. Pơdah brơi ƀu djơ̆ ñu thŭn tha ôh, samơ̆ bruă ñu. Ƀing ta nao pơ xã. Chủ tịch xã, bí thư xã, ƀơi bruă pơ xã. Ñu jing khua tring. Ñu thŭn tha, samơ̆ ta thŭn tha, ta khŏm pŭ mơ̆n ƀing ñu. Pơ huyện kơ kĕ tỉnh kơ kĕ. Anŭn pơdah brơi tơlơi lŏ pŭ, pŭ. Bruă Ơi Adai rơkơi mơ̆n. Wơ̆t dah thŭn ñu dŏ đa, samơ̆ bruă ñu Ơi Adai jao. Tha sang yang. Ƀôdah ding kơna. Ƀôdah pul djă bruă đah kơmơi đah rơkơi. Arăng ruah laih, arăng plĕ pơyŭ ñu. Ñu git gai, ñu jao bruă, ta khŏm gưt. Pơdah brơi ta lŏ gŭ. Ô, kâo tha hiư̆m thâo gưt đah kơmơi. Pơgao. Kơ ta či hrăm nua pah tơlơi pơgao. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta pơhrăm tơlơi lŏ gŭ. Anai. Črăn phŭn čih laih pơ anai. Hră Galati črăn 5 lăn 22. Hlâo dih Ama Grơan ñu pơtô laih mơ̆n. Abih bang tơlơi anai. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo. Amăng tơpăn boh hiam hiam anai. Giăm tuč ñu jing tơlơi luă gŭ. Luă gŭ laih djơ̆ năng. Tơlơi hơdip ƀing ta arăng pơkă hơnơ̆ng Yuan iâu đo. Ih dŏ ƀơi kơnơ̆l, dŏ ƀơi anai, kăn. Hơđĭ anŭn ih 20 ký, 50 ký, 60 ký, ih trŏ ký ih. Ih thâo krăn. Tơdah ih kiăng glông lĕ, ih kă met, ngŏ anai, ih đo mơkŏ anai, ih thâo glông met. Ih đo tơlơi đaŏ ih. Đo tơlơi đaŏ ta. Ƀơi luă gŭ lĕ trưởng thành. Tơlơi đaŏ prŏng. Tơdah ƀu hmâo luă gŭ lĕ, tơlơi đaŏ anet đôč. Wơ̆t dah ñu đaŏ sui thŭn. Wơ̆t dah ñu hrăm lu boh hiăp Ơi Adai. Wơ̆t dah rơgơi. Samơ̆ bruă ih ngă anŭn pơdah brơi ih tơlơi đaŏ prŏng. Tơlơi adih anai ta ruah. Djă bruă tha sang yang. Ƀôdah bruă hơget. Ƀing hlơi luă gŭ anŭn ta ruah ñu đĭ ngă bruă. Ñu ƀu rơgơi ôh samơ̆ Ơi Adai dŏ bĭt ñu đĭ. Bruă sang Ơi Adai đĭ. Tơdah ñu pơgao, bruă Ơi Adai ƀu đĭ ôh. Ƀu djơ̆ yua ta, yua Ơi Adai. Sang anŏ hlơi pơgao, sang anŏ anŭn răm rai kinh tế. Sang anŏ hlơi luă gŭ, sang anŏ anŭn kinh tế ñu đĭ. Hma pô anŭn ƀiă đôč. Kơnh dram gơnam ñu ƀơ̆ng huă djŏp. Kơnh pô anŭn hma ñu lu, ñu pơgao. Kơnh dram gơnam ñu ƀiă đôč. Ƀu hlơi ôh. Tơlơi đaŏ rơkơi mơ̆n. Sang anŏ ih pơgao lĕ răm rai. Cá nhân ih pơgao lĕ pô ih răm rai. Yua anŭn yơh, hră pơhiăp anai. Anăm lăng ih hiam ôh. Hloh ôh, brơi ih lăng hiam ôh kŏn mơ̆n. Mơ̆ng kâo rai kâo ka pơtô tơlơi pơgao. Samơ̆ ră anai ƀing ta khŏm hrăm tơlơi pơgao. Blang kơ tơlơi pơgao. Đa adih anai, ta ruah đĭ tha siang, ñu mơmuai tŏ, ñu tha tŏ. Ñu đơi, ơ gih sang, ta khŏm gih sang. Ơ abih rơmet, ta abih rơmet. Kơ adih anai, abih thŭn, abih nhiệm kỳ, Ơi Adai brơi mơ̆ biă đuaĭ mơ̆ng anai. Hmâo sa čô muai, lĕ wai lăng anai. Brơi ƀing ñu ta lăng ñu tha hrup hăng ơi Ngăn. Tha hrup hăng ơi Ben, tha hrup hăng mơi mơ̆n. Anăm lăng ñu čơđai ôh. Ƀing đaŏ prŏng tui. Sang Ơi Adai pơgao kơ ră mơ̆ng ta. Ñu laĭ, sang Ơi Adai mơ̆ng anai sang prŏng hloh abih bang. Lăp ñu sa čô khua pơtô rơgơi prŏng tang. Ñu ruah. Pô pă ñu pơkiăng ñu keh glŏm lĕ hĭ. Ană tŭt ñu tha mơ̆n. Dŭm thŭn ñu lĕ arăng kiêm sơrŭk. Ƀu hmâo mục sư quản nhiệm. Sang Ơi Adai pơgao. Brơi pô anai, ñu pơkiăng, brơi pô kiăng. Ană tŭt tơdơi arăng ƀu mơnao quản nhiệm sang anai. Či arăng hmâo kiêm ñu. Hrơi anai ñu hmâo glaĭ anih quản nhiệm. Tui anŭn čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta tal pluh anai. Ta nao tal klâo. Yua hơget ơi Pêtrôs pơtă kiăng kơ thâo luă gŭ? Mrô sa, hră Châm Ngôn, hră Pơtưh, črăn 15, lăng 33. Tơdah thâo luă gŭ, ta či hmâo tơlơi mơyun hiam. Tơlơi mơyun hiam mrô sa, luă gŭ nao hlâo tơlơi pơpŭ tơdơi. Luă gŭ nao hlâo pơpŭ tơdơi. Luă gŭ ƀơi anăp Khua Yang djơ̆ hrơi, Ơi Adai či pŭ đĭ. Yakơ črăn 4 lăn 10. 1 Pêtrôs črăn 5 lăn 6 đê. Luk črăn 18 lăn 14. Thâo luă gŭ ƀơi anăp Khua Yang djơ̆ hrơi Ơi Adai pŭ đĭ. Ih luă gŭ ră anai, tơdơi Ơi Adai pŭ đĭ. Hră Châm Ngôn mơ̆n črăn 3 lăn 34. Thâo luă gŭ, Ơi Adai či pap brơi. Ơi Adai pap. Ñu ƀun rin, luă gŭ. Ñu pơtô, luă gŭ. Ñu ƀu thâo, ñu luă gŭ. Ơi Adai pap. Ơi Adai pha brơi kơ ñu. Ih rin ƀun pơgao dơ̆ng, pah trŭn dơ̆ng. Ih pơgrŏng, ih pơgao dơ̆ng, Ơi Adai pơtrŭn ih dơ̆ng. Brơi hmâo tơlơi luă gŭ. Kơ ta či hrăm truh. Yakơ črăn 4 lăn 7. Thâo luă gŭ mŭt gưt kơ Ơi Adai. Pơdơ̆ng tơlơi yang sat. Ih luă gŭ, tơlơi ih luă gŭ anŭn ih plah yang sat. Ih pơgao lĕ ih thua yang sat. Ih laĭ kâo tang kâo rơgơi, ih blah yang sat ih thua mơ̆n. Lĕ ih luă gŭ, kâo ƀu dưi blah yang sat, kâo ƀu năm ôh. Ih luă gŭ, abih bang bruă ih luă gŭ lĕ, Ơi Adai blah brơi yang sat thua ih. Yang sat kơnơ̆ng huĭ kơ hlơi pô luă gŭ đôč. Yang sat ƀu hmâo huĭ kơ hlơi pô tang, hlơi dưi pơgao. Ih pơgao. Răm rai. 1 Pêtrôs črăn 5 lăn 5 B. Thâo luă gŭ, ih thâo djru tơdruă. Ih pơgao thâo djru tơdruă. Tal dua, mrô dua dơ̆ng. Tơdah ƀu luă gŭ, hơget tơlơi či truh? 1 Pêtrôs črăn 5 lăn 5 C. Anai ñu laĭ. Tơdah ƀu thâo luă gŭ ôh, Ơi Adai laĭ, Ơi Adai či pơdơ̆ng glaĭ, pơtăng glaĭ ƀing mơnuih pơgao. Ơi Adai ƀu dŏng ôh ƀing mơnuih pơgao. Nanao Ơi Adai dŏng, pô anai ƀun rin hĭ tơnap kơƀah ƀap. Mlŭk gŭ, samơ̆ luă gŭ Ơi Adai dŏng ñu. Samơ̆ hlơi pô rơgơi thâo mĭn hŏ tăng dram năm lu, pơgao Ơi Adai pah trŭn. Ơi Adai pơdơ̆ng ƀing mơnuih pơgao. Lucifer pơgao Ơi Adai pah trŭn. Yakơ črăn 4 C ñu laĭ mơ̆n. Tŏ tơdơ̆ng. Ba gao ang nao hlâo, tơlơi răm rai tơdơi. Laih anŭn tơlơi đĭ pô ta nao hlâo, lĕ buh tơdơi. Châm ngôn, hră Pơtưh črăn 16 lăm 8. Yuan yơh kiêu ngạo đi trước, sự bại hoại theo sau. Pơtao Saul pơgao. Bruă ngă yang anai Samuel pô khua ngă yang. Ñu tơguan kah ăl. Ñu ngă yang. Tơlơi soh ñu mơ̆ sang. Ñu pơgao mơnuih dua dơ̆ng. Ơi Adai laĭ kiăng abih pơdjai lĕ abih lŏn čar anŭn. Ƀu hmâo tơlơi gum djru ƀing Israel. Ƀing kơkuh rup yang lăp ñu pơdjai abih. Hlô mơnơ̆ng arăng ruă čim brĭm mơnuih mơnam tha mua čơđai djai abih. Ñu pơplih tơlơi Ơi Adai anŭn. Ñu pơdjai ƀing tha. Djai ƀing muai. Samơ̆ hlô mơnơ̆ng. Mơ̆ tha, bui djai, tha djai abih. Hmâo tơ ƀing djuah sa, ƀing mơnơ̆ng rông seh djai abih. Samơ̆ rơmô rơmông, triu rơmông, lăp hiam. Hmâo tơnô. Ñu rông ra. Ơi pơtao. Mă rông hĭ. Ơi Adai hil. Tơlơi soh mơ̆ dua. Ơi Adai lui ñu ƀu brơi ngă pơtao tah. Samsôn. Ñu kơtang Ơi Adai yua ñu. Ñu pơgao, ñu ih ang kơ sa čô đah kơmơi. Plư đah kơmơi, pơdah brơi tơlơi pơgao ang. Anŭn tơl đah kơmơi khuĕk kơ mơta ñu. Bum kơ mơta ñu. Gôliat đĭ pô ñu. Ơ ƀing Israel, hlơi dưi blah hăng kâo? Dưi gih, mơi jing hlŭn gih. Dưi mơi, gih jing hlŭn mơi. Abih bang Israel huĭ biă mă. Yua ƀu lăng đĭ Ơi Adai ôh. Samơ̆ Dawid, mơnuih luă gŭ. Lăng kơ ñu đah muai đôč. Samơ̆ kơnang kơ Ơi Adai. Anŭn tŭ Gôliat djai. Ƀing ta blah yang sat ƀu dưi ôh. Tơdah ƀing ta ƀu luă gŭ. Ƀing khua pô pơtô tŏ, pô pơtô tŏ, thạc sĩ tŏ, tiến sĩ tŏ mơ̆n. Ƀing tha sư yang tŏ mơ̆n. Ƀing djru đaŏ tŏ mơ̆n. Ih pơgao hlâo. Ih ƀuh tơdơi răm rai. Čang rĭm čô ƀing ta. Tơdah ih ngă bruă hơget ñu hiam, yua tơlơi pap Ơi Adai. Yua mơ̆ng Ơi Adai. Anăm ƀing ôh yua pô ta rơgơi, lĕ thâo. Kâo ƀuh hlơi pô mơ̆n luă gŭ. Ñu thâo pơtô, thâo blang, thâo hrăm. Sa đe đĭ biă. Kâo lăng ƀơi ƀing ƀa. Tha sư yang anŭn ƀu hmâo tơlơi rơgơi, hrup hăng pơtao. Kâo lăng ñu mơmuai sat. Rĭm čô ñu mơmŏ sat. Krê sat. Samơ̆ đĭ hloh amăng khu vực ta anai, Ia Der anai. Ta chiếm truh pơ 90% đaŏ Ơi Adai. Anih anŭn luă gŭ. Kâo thâo anŭn dram nam kinh tế ñu. Čang mă kơ rĭm čô ƀing ta luă gŭ biă. Ră hiăp tih lĕ. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih thâo luă gŭ gah yŭ tơngan Yang Ơi Adai. Kiăng kơ djơ̆ hrơi găl ñu či pŭ đĭ ƀing gih. Wơ̆t tơlơi đaŏ ta, wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ta, wơ̆t dram gơnam ƀing ta. Ta luă gŭ, Ơi Adai či pha brơi. Ta gao Ơi Adai mă hĭ. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta sem glaĭ ta pô. Hmâo mơ̆n kơ brơi tơm dih ƀing ta hơdip ƀu thâo pơpŭ ôh tơdruă. Lăng ta hloh pô pơkŏn. Luă gŭ bĕ. Ơi Adai či brơi tơlơi truh ƀing ta. Tơdah ƀing ta luă gŭ ôh. Tơdah ƀing ta mă tơlơi soh arăng, jing ta pơgao lah. Ñu anŭn soh, ñu anŭn sat, jing ta ang, kâo hiam, kâo tơpă. Ơi Adai či brơi ih lĕ ƀuh. Hmâo sa čô ñu laĭ: Pơtô ană ñu. Gih anăm hla tui ană sang anŏ dih hŏ, ană ñu răm rai abih. Ană tŭ, ană pô anŭn răm rai hloh dơ̆ng. Ñu nao luă gŭ, ñu nao kâo pap ñai hŏ, tơm dih. Kâo ră ană ih soh sat, rai anai ană kâo răm, ană ñu klâo pă čô. Pô ană ñu dua čô đôč pô anŭn. Klâo čô. Samơ̆ ană pô dih lu hloh. Ñu djik kơ ană arăng, cuối cùng ană ñu răm rai. Tơdah ƀing ta, ƀing ta hiam. Ta djik pô pơkŏn. Ta črâo tơlơi pơkŏn. Jing ta pơgao. Tơdah ih mĭn ih pô, ơ Ơi Adai ah, kâo pap ah. Iâu laĭ brơi kơ sang anŏ dih, ană bă kâo dih. Iâu laĭ gŭ, Ơi Adai či brơi, wai lăng ană bă dih. Bruă ƀing ta ngă rơkơi mơ̆n, rơđaŏ ƀing ta kơ. Anai ta đaŏ kơtang, ka thâo krăn ôh gih dih ta dŭ. Hơnai ñu đaŏ dŭ, thâo krăn ôh gih dih ñu tang hloh ta. Rĭm čô ƀing ta luă gŭ, iâu laĭ kơ ƀing ta. Kŭp kŏ ƀing ta iâu laĭ hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, mơ̆ng anai rĭm čô gơmơi nao pơ Ih. Năng Ih pap brơi kâo đa. Tơdah mơ̆ng rŏng kâo hmâo tơlơi pơgao, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, bruă kâo ngă, ƀu hmâo tơlơi pap, ƀu hmâo tơlơi khăp. Rơkâo Ih ƀuah pơkra kâo. Čơ brơi kâo, kiăng kâo hmâo tơlơi gŭ. Yua Ih laĭ, pơgao nao hlâo, tơlơi răm rai tơi. Ơ Yêsu, tăp năng gơmơi lăng pô gơmơi hiam, gơmơi djơ̆, gơmơi rơgơi, gơmơi thâo hloh. Jing gơmơi hiăp ƀlŏr đôč. Hmâo pơkŏn hloh, hmâo pơkŏn rơgơi, hmâo pơkŏn kơtang, hmâo pơkŏn pơdrŏng hloh. Gơmơi rơgơi bruă anai, gơmơi pơtô bruă pơkŏn. Gơmơi thâo bruă anai, arăng thâo bruă pơkŏn. Gơmơi ƀu thâo tŭ. Ơ Khua Yang, kâo Ih pap, pap pơjŭ. Djru gum kâo, kiăng kâo hmâo pran jua tơlơi gŭ. Tơyŭ tơlơi dưi mơyang Ih. Năng kâo tơlơi tang mơyang Ih. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀuh pô pơkŏn ngă, djru brơi kâo kiăng kâo thâo pap, thâo djru. Tơdah pô pơkŏn kơƀah, kiăng kâo thâo djru ƀing mơnuih kơƀah anŭn. Tơdah pô pơkŏn ñu dŭ, brơi kâo thâo djru pô dŭ anŭn. Tơdah pô anŭn hmâo tơlơi rơgơi, kâo mơak hăng pô anŭn. Tơdah pô anŭn hmâo tơlơi tang, kâo mơak hăng pô anŭn. Anăm kâo hmâo tơlơi pơiăng mơ̆n hăng ƀing thâo rơgơi, ƀing tang, ƀing hmâo kâo pĭt. Djru kâo kiăng kâo anăm pơmĕ pơsua hơget dram năm lŏn tơnah anai. Kiăng hing ang kơ pô, Khua Yang. Năng tơlơi dưi mơyang. Kâo pĭt. sa adai lui gŭ. Ƀing đaŏ kơtang, ƀing đaŏ lui gŭ. Pô mơi rơgơi, pô luă gŭ. Pô pă ñu lĕ rơgơi, pô anŭn pơkao. Djru gum kâo hăng rĭm čô gơmơi. Rơkâo tơlơi dưi mơyang amăng ană mơyang. Djai hĭ mơnuih sô, anăp. Pơ̆ng hrŏm Ih pơ kiăng pơkao. Kiăng kơ mơ̆ng tơlơi čun. Thâo pŭ kơ tha. Thâo pŭ kơ ƀing jing ơi. Thâo pŭ ƀing jing yă. Thâo pŭ ƀing wa. Ƀing nŏng, ƀing met. Ƀing amai. Ƀing jing tha lŏ kơmơi. Anăm mơi lăng đơr. Anăm mơi lăng ñu dơ̆ ôh. Anăm brơi mơi kơnar hăng ôh. Yua kơmơi ka juă mah hlâo. Ƀing thŭn tha ñu juă mah hlâo. Ơ Khua Yang, kâo Ih djru kâo. Djru ƀing đaŏ Ih. Kiăng kơ mơi hmâo tơlơi dưi mơyang. Jing hlơi pô bŏ blai Yang Hiam, ñu anŭn thâo luă gŭ. Hlơi pô hmâo Yang Hiam, ñu thâo luă gŭ. Kâo tơlơi dưi Yang Hiam, Ama, Ană Hiam, bŏ blai mơ̆ng pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ mơi tơlơi hơdip luă gŭ. Bruă ngă luă gŭ. Tơlơi pơmĭn luă gŭ. Tơlơi pơhiăp luă gŭ. Thâo pŭ tơdruă, thâo gir tơdruă, thâo čŏng tơdruă. Rơkâo Ih dŏ pĭt mơ̆ng rĭm čô. Mơi bơni Ih, yua anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Kơčal pô lăng. Ră anai jing kơ ƀing ta nao hơdră tal dua. Hơdră tal sa ƀing ta bơni Ơi Adai pha brơi ƀing ta adoh bơni Ơi Adai hmư̆ tơlơi pơhiăp. Anai hlâo ta nao hơdră tal dua ƀing ta adoh mơ̆n sa mrô. Rơkâo abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh mrô 269. Ta nao hơdră ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Akŏ ñu tơlơi ƀơ̆ng mơñum hiam klă. Ta adoh abih jơlan ƀing ta huai pơdơi ôh. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum hiam klă kri. Ƀing ta Yêsu djai pơ yơh pơ wa anăn drơi jan. Ƀing ta. ding kơna ñu ngă phép ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Kâo kơ 10 čô ƀing tha siang lĕ djru bruă. Kơ ƀing ta mă hră Luk ñu čih. Tơdruh mông Yêsu dŏ ƀơi kơƀang ƀơ̆ng huă, ƀing khua ding kơna dŏ hrŏm hăng Ñu mơ̆n. Yêsu laĭ hăng gơñu: Kâo kiăng biă mă ƀơ̆ng huă phiăn tơlơi găn anai hăng ƀing gih hlâo kơ Kâo tŭ tơlơi ruă nuă. Yua kơ Kâo laĭ hăng gih, Kâo ƀu či ƀơ̆ng tơlơi phiăn anai dơ̆ng ôh, tơl akŏ bruă či pơgiŏng sĭt hĭ amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Laih anŭn Yêsu mă kơčŏk, giŏng bơni hơơč, Ñu mă: Mă bĕ čŏk anai hăng pơpha mơñum tơdruă gih. Yua kơ Kâo laĭ kơ ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum dơ̆ng tah ia boh ƀâo anai tơl dêh čar pơtao Ơi Adai truh. Laih anŭn Ñu mă sa klŏ ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu pĕ pha kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo, hmâo pơsăn lui yua kơ ƀing gih. Ngă tui anai bĕ kiăng hơdơr glaĭ kơ Kâo. Ƀing ta bĕ ta kơ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi pơyơr đĭ bơni kơ Ih lu biă mă. Yua tơlơi khăp pap Ih prŏng. Pha brơi Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ Ñu pô gưt asăp Ama tơl djai ƀơi kơyâo bơrkal. Jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă, pơklaih gơmơi mơ̆ng tơlơi soh. Anŭn jing sa tơlơi pơkơnăl tơlơi khăp pap Ih. Pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat hlŭn tơlơi soh, pơjing ƀing gơmơi jing ană plă Ih, bơni Ih lu biă mă. Ră anai gơmơi ngă pơhơdơr glaĭ. Ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Ia amăng kơčŏk anai jing drah Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih. Hrih ƀañ pŭng jing drơi jăn, hrih ia anai jing drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng lir pơgop hơbĭt Ih. Gơmơi mă tŭ pran kơtang, tơlơi dưi mơyang, pơdơ̆ng blah glaĭ hăng yang sat Satan. Rơkâo kơ tơlơi mơyang Ih gum grŏp gơmơi. Hăng tuh tơlơi hiam kơ rĭm čô mă pơgop mơtai anai, hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi. Ih pap tơlơi tŭ ăt kâo rĭm čô ƀu năng lăp ôh. Gơmơi kơnang drah Yêsu djai kơ lŏm lơmăn. Gơmơi bơni Ih, laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ta adoh mrô 52. Ta adoh mrô 52. Yang hơơč kơ yơh drah yôm kơ blĕ lu lin. Kiăng kơ song ba ngă ih pơdip ƀơi mơ̆ng djai. Yua kơ ih ñu pô pô kiăng djai. Hơget tơlơi ih brơi kơ kâo. Yua kơ ih ñu pô pô kiăng djai. Hơget tơlơi ih brơi kơ kâo. Ta čih tơngan. Tơña mơ̆n ƀing ta hlơi ka mă ôh, yơr ngăn glông mơ̆n. Tơm. Hăng lăm pơpŭ mơ̆n rơkâo abih bang ta dŏ dơ̆ng. Yêsu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai pơkiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ngă tơlơi anai rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Kơ abih bang ta tơber. Ta adoh mơ̆ng 53. Tơl abih 53 lĕ ka giŏng bruă ôh 54. Lăng bĕ Khua Yang, kâo tŭ jua laih, laih anŭn pơtao kâo djai laih, ñu kiăng jao mơ̆n boh kâo yom ñu kơ kâo mơnuih kar hăng lăn. Djơ̆ mơ̆ yua kơ tơlơi soh prŏng kâo, ñu dŏ prŏng ƀơi ngŏ kyâo, tơlơi ñu pơtă ƀu thâo ruai ôh, tơlơi khăp ta ƀu thâo blang. Tơlơi yang hrơi glông kơnăp mơ̆t rit, yua ih tơlơi ang yang ñu, tơdah brơi pô jing pô yang djai, yua kơ tơlơi soh mơnuih ta. Tơdah čŏk hia kŏn thâo pla lơi, tơlơi Krist khăp kâo lu đơi, ơ Khua Yang ơi, kâo jao kâo pô dŭm anŭn yơh kâo thâo ngă. 54 dơ̆ng. Lăng kyâo bơrkal mĭn kơ Yêsu, tŭ pơ̆ng kơđĭn ră nua, Khua Yang dra mơ̆ng ih anai. kơ gơmơi anai. Lăm ding dai jing mơmŏt laih yơh, lăng ƀai tơrai rơđah amăng sang Yang Ơi Adai pô sĭt yơh. Bơnah hĕk hĭ dua klă. Bơnai mơ̆ Yêsu iâu kơ Ama, ră anai bruă kâo giŏng laih, nao yơh bơngăt kâo amăng pran anai, giŏng hiăp ñu tơl pran yơh. Ñu hơdip amăng sat hăng tơlơi ư-ang, ñu dưi tơlơi mơ̆ng Yêsu čang ba amăng plơi djai, jing pô hiam klă hlŏng lar. Tơl čưh tơl. Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh. Hăng lăm pŭ mơ̆n ta tŭ tŭ kơdơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčăp laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo, sĭt hăng drah kâo. Ngă tơlơi anai ƀu kiăng hơdơr kâo, kâo ƀing ta tŭ mơñum. Ta iâu laĭ hrŏm: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng đang tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă hơdip hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih tơm đưm đă hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Kơ abih bang ta tơbiă, ta pioh glaĭ anŭn kơčŏk ƀing ta ƀơi grê ƀing ta. Ñu hmâo pơtă brơi: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai, tơl Yêsu trŭn rai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Dŏ rĭm čô ƀing ta pơgŏm tơngan laih, ƀing ta khŏm hmâo pơsĭt hĭ tơlơi pơgŏm tơngan. Čuă ngui ƀing dŭ, ƀing lui wir, ƀing klah, lu ƀing mơnuih kiăng wơ̆t glaĭ. Ƀu khĭn ôh. Ñu slow. Yua anŭn čang rơmang kơ ƀing ta rĭm hrơi tơjuh. Ta ƀu ñŏ hrơi sa dua. Ta yua hrơi tơjuh. Hlơi ƀing tha sang yang. Ta anăm pah pơlông tah hrơi tơjuh. Brơi anŭn čuă ngui ƀing đaŏ. Truh pơ 9 mông. Mơ̆t anŭn ta glaĭ pơ sang. Yua kơ ta hrơi ta dua ƀuăn. Čang rơmang Ơi Adai djru ta. Hmâo lu mơnuih kiăng wơ̆t glaĭ. Samơ̆ ƀu khĭn wơ̆t glaĭ ôh. Bruă ta pơgŏm tơngan anai. Ta ƀu ñŏ ôh nao pơtô blang anih ataih. Kơ plơi pla ƀing ta dŭl lui wir. Kiăng kơ ñu wơ̆t glaĭ. Rơkâo Ơi Adai dŏ pĭt ƀing ta čô lăp blang. Ta bơni Ơi Adai hmâo djru laih ƀing ta ƀơ̆ng pơgop hiam klă jơ̆ng laih. Tơdơi kơ tơlơi ƀơ̆ng pơgop, hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp hmâo pơtă kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 11 jơlan 26. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng ñim kơčŏk, brơi ñu ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu či rai dơ̆ng. Anŭn yơh, mông anai, kâo abih bang ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, laih anŭn djru ayŏng adơi ƀing ta nao ră ruai. Pơtă dŏ pơ sang, Ơi Adai yua ƀing ta phara phara. Laih anŭn kâo kơ tha sang yang, plơi Breng 1, Breng 2 ƀing ta, laih anŭn đĭ pơ anăp, laih anŭn ta mă tơlơi pơyơr čang kơ djru kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ hyu. Hmâo năm čô. Năm čô ƀing ta sang yang gah ngŏ gah yŭ ƀing ta. Gah yŭ anŭn, gah yŭ apa anŭn? Gah yŭ apa? Hlak ayŏng adơi ƀing ta nao mă tơlơi pơyơr. Kâo čang ră pơthâo mĭn ƀing ta amăng tơlơi pơyơr anai, rĭm ta mă ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Hmâo mơ̆n ƀing đaŏ ƀing ta hăng pran jua hơ̆k mơak, čang kơ djru hrŏm hơbĭt ayŏng adơi nao djru bruă. Nao ră ruai anih gah yŭ huyện Ia Grai ƀing ta anai. Hmâo mơ̆n ayŏng adơi tơña, čin pơyơr anŭn ngă hơget? Hă thŭn pơyơr ngă hơget? Hiư̆m pă arăng yua? Laih mơ̆n anai, jing kơ rơtik hla Yuan lĕ thŭn anai ƀing ta ƀu jơnum hrŏm hơbĭt ôh, lĕ tổng kết thŭn 2021. Samơ̆ guah anai pioh ƀiă mơnit mông kâo čang hiăp hrŏm hơbĭt ƀing ta, pơthâo ƀing ta bruă ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ thŭn 2021 rơgao. Yua kơ rĭm blan ƀing ta hrŏm hơbĭt pơgop djru kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta nao mă bruă. Ƀing mă bruă ră ruai tơlơi phrâo hiam anih gah yŭ ƀing ta anai lĕ hmâo 32 čô. Amăng 32 čô anŭn lĕ xã, gah xã Ia Dêr ƀing ta anai 16 čô. Laih anŭn pă čô jing kơ pô grơ̆ng hrŏm hơbĭt amăng bruă lĕ akŏ pơjing. Pih tih ñu 32 čô. Thŭn 2021, mơ̆ng blan 1 truh pơ blan 12. Ƀing gơñu nao ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ abih bang mơnuih. Mơnuih hmư̆ 1569 čô. Anŭn jing mơnuih hmư̆, anŭn lĕ jing kơ boh tŭ yua pơthâo ƀing ta hmư̆, klih yua ƀing ta pơyơr gơnam anai čang kơ djru ƀing dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ka thâo krăn Ơi Adai ôh. Tơdah ñu arăng ƀu nao ruai ruai, hiư̆m ñu thâo. Tơdah ƀu thâo, hiư̆m thâo đaŏ, tơdah ƀu đaŏ, hiư̆m ñu thâo hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi mơ̆ng anŭn kâo rĭm čô ƀing ta, sa pran jua hrŏm hơbĭt. Laih ƀing ta ƀu đaŏ ruai ôh, samơ̆ kơ ta gŏp hơbĭt anăm ƀing gơnam anet. Yua ya sang sê kơ ñu, lŏn ƀat kơ ñu. Anŭn mrô sa kơ ƀing mơnuih hmư̆, lŏn 1569 čô hmư̆. Mrô dua, mơnuih đaŏ amăng sa thŭn rơgao anai lĕ jing kơ 70 čô. Mơnuih mă tŭ tơlơi đaŏ. Mrô klâo, mơnuih laih anŭn wir lui laih, đa čơlah laih, đa lui wir. Wơ̆t glaĭ laih anŭn 34 čô. 34 čô. Mrô pă, ƀing gơñu ră ruai rah, laih anŭn yuă rah ƀŭk, laih anŭn 389 čô. Gơñu yuă ƀŭk ƀing ƀu đaŏ ôh. Anŭn. Anai yơh jing kơ čang pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta hrŏm hơbĭt gơnam anet anai anai, čang kơ djru bruă laih ră ruai tơlơi phrâo hiam. Mông anai jing kơ ƀing ta sa pran jua, kâo kơ Ama Lơ̆ng. Kâo kơ Ama Lơ̆ng đĭ pơ anăp laĭ iâu laĭ pơyơr gơnam hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam anai. Ơi Adai Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih, Ih jing Yang Ơi Adai, Pô hmâo tơlơi dưi kơtang mơyang prŏng hloh abih bang yang ƀơi lŏn tơnah, adai rơngit. Ama ơi, Ih jing Ơi Adai Pô song mă gơmơi amăng hlŭn yang sat tơlơi soh. Tơdang gơmơi jing ană mơnuih lê̆ rơbuh, djă tui ơi yă gơmơi đưm dih. Ama, rĭm čô gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt mơguah anai gơmơi hơ̆k mơak. Abih bang sang Ơi Adai pơgop hrŏm hơbĭt pioh laih ƀơi kơdŭng anai. Jên kăk prăk su kiăng kơ dưi djru hrŏm hơbĭt ayŏng adơi ră ruai kơ anăn Ih tơ̆ng krah huyện Ia Grai gơmơi. Kơnang Ih pha brơi tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi su soh duah sem kơ abih bang ƀing djru đaŏ Ih hmâo pioh laih ƀơi kơdŭng anai. Laih anŭn hrŏm hơbĭt hăng abih bang ayŏng adơi ră ruai anăn Ih, pơpă anih ñu nao taih dah jĕ tơlơi gleh ƀôdah tơlơi mơak. Abih bang bruă anai, abih bang gơñu hmâo pơyơr tơlơi hơdip gơñu pô ră ruai anăn Ih yua kơ găn mơ̆ng gơnam anai ơ Ama. Kâo jao jên kăk prăk su ƀơi anăp Ih, iâu laĭ anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai, tơlơi pơjơnum ƀing ta guah anai, mrô sa mơ̆ng tơlơi jơnum ƀơ̆ng gŏp hiam klă, laih anŭn hrŏm hơbĭt djru gơnam pơyơr kơ ƀing đuaĭ hyu. Abih bang hơdră, Ơi Adai wai lăng djru ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anai hăng tơlơi pŭ ta gŭ, ta adoh hrŏm hơbĭt Haleluya giŏng, ding kơna ñu iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Yôha. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Wai lăng hăng gang tuh tơlơi hiam, kiăng rĭm čô bŏ blai hiam hiam, hmâo pran jua luă gŭ gưt asăp Ih, ngă tui Ih kiăng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Hmâo tơpă.